गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग। तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे गाहे तब जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे। Request our principal sir, our dignitaries, as well as the staff members to pay tribute by giving flower to the Good morning to all the respected teachers, parents, and my dear friends. Today, we all are here to acknowledge the privilege of being born in a free India and celebrate the 75th Independence Day of our country. We need to ask those born before 1947 to know the pangs of anguish of being enslaved under a colonial rule. For every Indian in those days, it was indeed a Herculean task to fight against those powerful giants, the British. Those difficult times and struggles must not be allowed to fade away from our memories. Hence, every Independence Day, we not only celebrate our freedom, but we also pay tribute to the ones who fought for it, to ones who held a vision for our country, and to ones who sacrificed themselves for it. The idea of being an independent nation where sovereign power lies with us to determine our future places a huge responsibility on our shoulders. And on this occasion, our thoughts turn first to Mahatma Gandhi, the man behind our struggle for freedom, and to the martyrs who made the supreme sacrifice for our country's liberty. We are also reminded of the relentless struggle of our great patriots who liberated our motherland from colonial rule. There is a big celebration every year in New Delhi at Rajpath, where the national anthem is sung after the Prime Minister hoists the national flag. A salute is given to the national flag by firing 21 guns with the national anthem, and flowers are also showered via helicopter. All the forces take part in parades too, but at the end, we cannot merely say that 15th August is solely about freedom. This day is about plethora of emotions. It reminds us of the pain of being enslaved, of the strength in unity. It defines sacrifice. It gives us an example that some wars can be won with non-violence. It makes us value and cherish the freedom we have today. It's our responsibility as proud citizens of our country to sincerely perform our duty and progress together for the growth and development of our country. Keeping the sacrifices of our ancestors in mind, we should take an oath to carve a better future for our motherland. Jai Hind. Today we are celebrating our 75th Independence Day. Some 200 years back, we got independence from British rule. And as time went by, we have experienced many bad times which was successfully overcome by us. Now we are fighting this COVID pandemic to get independence over it. And this is only possible by the help of our COVID warriors.
So our next performance is a group dance in honor of these persons for their selfless help provided to us. नन्ही सी हंसी भोली सी खुशी फूलों सी वो बाहें भूल गए जब देश ने दी आवाज हमें हम घर की राहें भूल गए हम सोए नहीं कई रातों से जाने वतन सौ चांद बुझे हमें नींद उसी दिन आएगी जब देखेंगे आबाद तुझे तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू मजबूर हुई जब दिल की दुआ तो हमने दवा से काम लिया वो नब्ज नहीं फिर थमने दी जिस नब्ज को हमने थाम लिया बीमार है जो किस धर्म का है हमसे न कभी यह भेद हुआ सरहद पे जो वर्दी खाकी थी अब उसका रंग सफेद हुआ तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू Good afternoon, students, teachers, principal, and my dear friends. Today is 15th August, Independence Day. In this day, we have got the freedom from British. So today I will sing the song Subhash Ji. Let's start. सुभाष जी वो जाने हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए सुभाष जी वो जाने हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए सुभाष जान हिंद है सुभाष शान हिंद है सुभाष आन हिंद है सुभाष मान हिंद है सुभाष जान हिंद है सुभाष शान हिंद है सुभाष मान हिंद है सुभाष आन हिंद है सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए तूफान हिंद लाएंगे वो शान हिंद लाएंगे फिरंगी वो के काम पर वो कहर बन के छाएंगे तूफान हिंद लाएंगे वो शान हिंद लाएंगे फिरंगी वो के काम पर वो कहर बन के छाएंगे सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए सुभाष जान हिंद
है सुभाष शान हिंद, सुभाष आन हिंद है सुभाष मान हिंद, सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए, सुभाष जी वो जान हिंद आ गए है नाज जिस पे हिंद को वो शान हिंद आ गए। थैंक यू। Good morning everyone. A very happy Independence Day to all of you. Vande Mataram is a poem written in Sanskrit by Bankim Chandra Chatterjee in 1870s, which he included in his 1882 novel Anandamath. The poem was first sung by Rabindranath Tagore in the 1896 session of the Indian National Congress. The first two verses of the song were adopted as the national song of India in October 1937 by the Congress Working Committee prior to the end of the colonial rule in August 1947. The title Vande Mataram means I bow to thee, mother. So our next performance is a group dance on the new version of Vande Mataram. Vande Mataram, Vande Mataram, Sujalam Sufalam Malayaj Sheetalam Shasya Shamala Mataram Vande Mataram Shubhra Jyotsna Pulakitayamini Pullakusumita Drumadala Shobhini Suhasini Sumadhur Bhashini Sukhadam Varadam Mataram Vande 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 Mataram एहसास थोड़ा तो जगाएं अपने दिलों में हम वंदे मातरम क्या नाम है अपना जहां में खड़े हैं कहाँ पे हम वंदे मातरम है हमें जाना कहाँ और चले हैं कहाँ पे हम हमसे पूछे ये बात रे वतन वंदे मातरम वंदे मातरम